los animales, vamos a jugar a los animales, vamos a jugar a los animales, vamos a escucharlos tú y yo. Dime si tú sabes. Perro, ¿dónde está el perro? ¿Dónde está el perro? Vamos a escucharlo tú y yo. Ahí. Esa es la vaca. Acá está el perro. ¿Cómo hace la vaca? Ahora sí, ¿dónde está la vaca? Ese, muy bien. Ahí estaba el perro. El borrego. Eso. ¿Cómo hace? Muy bien, el otro. Eso, vamos. Vamos a jugar a los animales, vamos a escucharlos tú y yo. ¿Qué animal viene? La gallina. ¿Dónde está la gallina? ¿Eh? Ese. Eso. El pato. El pato. Eso, ¿cómo hace el pato? Eso, muy bien. Elefante. Ah, ¡ey! ¡Bien! Eso, el elefante. Los animales, Vamos a escucharlos tú y yo. ¿Ve? ¿Cómo hace? ¿Cómo hace el chancho? Eso. El gato. El gato allá. ¿Cómo hace? Eso, muy bien. El caballo. El caballo. ¿Y cómo hace el caballo? Eso. Muy bien. Vamos, otra vez. Vamos a jugar a los animales, vamos a escucharlos tú y yo. ¿Qué animal? El lobo. Eso, ¿cómo es el lobo? Muy bien. Otro animal. El gallo. Ahí atrás. ¿Cómo hace el gallo? Eso. El oso. Ahí está. La osita. Ahí está la osa, ¿ves? Esa, la oso. Una abeja. A los animales, Vamos a escucharlos tú y yo. Dime si tú sabes cómo hacer. ¿Cómo hace el mono? ¿Cómo hace el mono? Eso. Dime si tú sabes cómo. El burro. Dale, pueblo. Es el burro. Sabes cómo hacer rato. El ratón. ¿Dónde está el ratón? Ahí está el ratón. Vamos a jugar a los animales, vamos a escucharlos tú y yo. Animal. Tú sabes cómo El león. hacer león. Este león. ¿Cómo hace? Muy bien. Dime si tú sabes La serpiente. la serpiente. Vamos a ¿Cómo hace? Muy bien. Dime si tú La sabes rana. cómo hacer la rana. ¿Eh? ¿Cómo hace?
Ya. Gracias. Muy bien. Gracias.